Servis dari Mekar Jaya. Satu angka dan satu kosong. Ada pemain nomor 12 saudara Akmal. Bakal skor konsentrasi. 1-2-3. Servis dilakukan dengan baik. Ada Budi umpan, ada Aji yang passing. Amat bola kali ini ada ekor topeng Semes. 2-0. Masih dari SMA Kosoro. Akmal, servis, passing Peyeng, Budi umpan, ada Budi Semes, passing dari Kosoro. Ada Kemplang, masih dapat dikembangkan. Lagi-lagi Lukman umpan, ada Kemplang Semes. Peyeng, 3-0. Jaya Akmal kembali konsentrasi, mencoba servis dengan baik. Satu passing bola Peyeng. Kali ini 1-3. Tangan pemain nomor punggung 9 secara penting. Konsentrasi servis sudah. Baik ke tengah bola. Kemplang 4-1. Servis Peyeng kali ini terbawa passing ada Cator. 5-1. Ada Lukman Lema Kosoro mencoba servis baik datangnya bola Mes kali ini 6-1. Servis kembali Budi. 7-1. Masih dari Sorga servis. Ada Aji berbeda angka 27. Budi kali ini Jaya servis angkat bola Kemplang, masih ada Lukman, ada Cator Semes, passing Rohman, ada Budi. Kali ini ada Cator di Jaya saja. 8-2. Konsentrasi servis bola Budi Peyeng 3-8. Ada Aji servis kali ini Mekar topeng Peyeng, ada Rohman baik terpassing 4-8. Masih ada saudara Aji dalam servis baik datangnya bola baik sekali 9-4. Masih dari SMA Kosoro mencoba ke servis baik datangnya bola angkat bola membukti kembali oleh Budi. Ada Rohman passing di biru Cator baik bola Rio 10-4. Dari Sorga servis topeng ada Budi bola dan Rohman ke Lukman. Lagi-lagi ada Rohman Semes. 5-10. Bahar Peyeng konsentrasi mencoba servis ada penumpang ada Akmal passing bola dengan Aji lagi Budi ada Akmal dari Semes ke Jaya ada Budi 11-5. Ada kembali saudara Cator servis baik datangnya bola
Kembali ke Semes. Pasir Cator itu ada 11 di tangan pemain dalam saudara itu. Mencoba kali ini konsentrasi. Servis dilakukan. Pasir Cator tidak sempat tadi pasir Cator. Tim arbitra official dari negara itu Mekar Jaya. Konsentrasi. Satu jabik servis dengan baik. Ada dikembalikan Eko Topeng. Masih Mekar Jaya Budi angkat bola. Match mode 8-11. Servis balik ke bola. Akmal baik sekali. Hingga bergeser menjadi 12-8. Putri orang servis. Ada Budi umpan. Ada Peyeng kali ini. Berbeda angka Mekar Jaya. 9-12. Servis lagi-lagi dilakukan Mekar Jaya. Ada Akmal Semes. Masih Mekar Jaya. Ada Budi angkat bola. Ada Peyeng masih jerak tigu. Masih ada Lukman umpan. Ada Kemplang. 13-9. Konsentrasi kali ini Akmal. Servis. Semes.Aji. Ada Aji kembali Semes. 10-13. Para Agus Moting. Coba ke Kemplang. Lagi akan berlalu tinggi. Pelan. Terjadi. Balik di Kemplang. Konsentrasi. Servis. Masih Cator. Langkah ini. 14-11. Ada saudara Lukman. Aku servis lakukan dengan baik. Ada Budi umpan. Aji. Balik. Berubah skor menjadi 12-14. Budi. Semes. Masih di Peru. Lukman umpan. Kami sebagai Peyeng. Aji. 13-14. Servis Mekar Jaya. Angkat bola Lukman. Pelang Semes. Masih kembali. Cator ke sini. Lagi ada Aji. Ada Rohman dan penyelamatan bola atas ini turun. Dapat kali ini ada Kemplang. Penambahan 2 angka untuk masing-masing tim. Budi. Servis. Pasir biru. Cator. 15-14. Saudara Kemplang. Servis. Asing membeli. Peyeng ke tibu. Dikembalikan. Itu. Penambahan 2 angka kembali. 5 bersama. Servis Mekar Jaya. Cator. Wadiar 19 tim arbitra official dari Mekar Jaya. Cator terakhir untuk Mekar Jaya. Aji. Servis. Masih Akmal dengan baik. Cator. Kali masih. Penambahan 2 angka kembali. Servis lagi dilakukan.
Ada Budi umpan, ada Rohman kebes. Lebar. Sampai ke terakhir di Kosero. Mekar Peyeng sudah servis. Nah kali ini Peyeng. Cator. Bukan Jaya, ada Rohman. Cator. Kali ini di game kelima ada berangkat tim pelapor putra. Semen segera melaju ke pertandingan final. Bukan selamat untuk tim pelapor putra dari Semen. Masih bertandingan final di pertandingan akan datang.